Unnuk manna Illermi sammisasagut assigiinngitsuupput, Issittormiut unammiuaarneranut tunngasumik Tasiilami pikkorissaasimaneq soorlu aamma sammissavarput, kiisalu inuit uummataat taakkununngalu suliniuteqartut peqatigiiffik Uummatit sammissavagut. Kulturikkullu aamma pikialaartoqalernera aamma sammissallutigu. Taariikkannullu tunngasumik pulaartoqarpugut, siulliit maanna Kim Rosing, Aaju Peter kiisalu Lars Emil Johansen, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Kim Rosing, Tasiilami Issittormiut pinguaataannik pikkorissaaqqammerput, soormita Tasiilami? Tassa Tasiilami qaaqqusisoqarnikuugami. Laila Arctic Sport Kattuffianni saaffiginninnikuuvoq, pikkorissaanissamut qanoq ikiortiseralugit kattuffiup suleqataasut. Tassa taanna itinerusumik sammissavarput. Aaju Peter, illit akilinermiunngornikuuvutit maannalu piviusulersaarusiami malinnaaffigineqarlutit. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Taava ukiut tallimat filmiliorpugut allanut, nunat allat ornittaqattaarlugit, kisianni una kingulleq nunatsinni tassa najornikuusagut taakkua tikeraarpagut, nuannerpoq. Taannalu tunngavigalugu aamma sumut tunngatillugu piviusulersaarusiami malinnaaffigineqarnersut tikissavarput. Lars Emil Johansen, illit uummalluttuunikuuvutit, tamanna qanga paasiviuk? Tassa paasivara, tassa Inatsisartuni siulittaasuunerma nalaani ippinnartoqalaartartoq tamaani, taava nakorsami misissortittaraluarlugu tamaani. Takuneqarsinnaasarsimannginnami aamma uummatilulerneq tamatigut atortorissaaruteqarlutik soorlu U60 kangerlugu misissuisaraluarlutik. Kisianni aatsaat angalallunga taamani 2017-imi ukiakkut ukiut sisamarluinnangajaat matuma siornatigut Finland avannaani, Vestnordisk Råd sinnerlugu Arktisk Rådimi ataatsimiigiarlunga. Pisulaarlungalu anniartalaarami sakissakkut unittariaqarlunga 100 meter pisullungalu unillungalu. Taamaammat Finlandimi tassa nakorsiarama taassuma oqarfigaanga nakorsappiartumik uummatit nakorsiaanukartariaqartunga. Taava Danmarkiliarlunga misissortippunga taavalu suliaritillunga. Itinerusumik taanna tusarfigeqqissavarput. Taamaalillutalu Illeq marlunngornermi oktober 26-anni toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Massakkullu sammisassarput siulleq tassa Issittormiut pinnguaataanut tunngavoq. Kimmi, Issittormiut pinnguaataanut aallussinissaq nunarput tamaat qiviassagutsigu. Qanoq soqutigineqartigaa? Tassa soqutigineqarluarpoq. Uanga aamma pikkorissaarneq kingulleq eqqarsaatigissagaanni Tasiilap meerartai amerlasoorpassuit peqataapput. Taava nunarput tamaat isigalugu, tassa sungiusarnerit nalinginnaasumik aallartikkiartoqqinnerat naligiivaa massakkut piukkunnartoq aamma ilimanarpoq saqqummeqaqqalissasoq. Maannamut taava sungiusarneq taariarakku qanoq ingerlava nunarput tamaat isigalugu? Tassa nunarput tamaat isigalugu immaqa soorunami corona uninngatitsinnikuuvoq sivisuumik timersuutinik arlarinnut. Kisianni ukioq manna Arctic Sportsimi upernaaq illoqarfiit assigiinngitsut pingasut qanoq katersuuffigalugit unammisitsinnikuuvugut, taanna aamma ingerlalluartut imaattoq, qanormaa nalilernikuuarput. Aap. Tasiilami tassa pikkorissaaqataaqqammerputit inuit arfineq-marluullusi. Aap. Qanoq ippa, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa uani ukiuni siuliini pikkorissaanerit assigiinngitsut peqataaffigisarnikuuakka, siuliini immaqa inuit ataaseq marluk taamaallaat angalasarnikuuakka, kisianni uani massakkut Tasiilami angalanerput allaaneruvoq. Aamma iluatsilluarnerusutut nalilersinnaavarput. Imaluunniit angalaqatigiit taamanikkut nalilerparput iluatsilluarnerusoq, ukua timersuutit assigiinngitsut pingasut ingerlakkatsigit ataatsikkut unammisartunut angalaqateqarluta, naliliisartunut angalaqateqarluta, kattuffimminngaanniit aamma kattuffiup siulittaasua aamma angalaqatigivarput. Tassa Tasiilami angalaneq eqqarsaatigalugu Ukua peqataatitagut, peqataaffigisagut ingerlalluartut taasinnaavara tamatta pissarsiaqarfigilluaratsigu, annerusumik minnerusumilluunniit. Ja. Aa, tassa nalunngilarput taamatut Tasiilaminngaanniit kingullermik nunatsinni unammiuaarnerni peqataasimasut 2018-imioqqooqaaq peqataasimapput. Arlaatigut sunniuteqarsimava tamanna unittooqqasimaneranni? Tassa ilimanarpoq una aningaasaqarneq, angalaneq. Tunuminngaanniit kitaanut angalaneq akikitsuinnaannginnami aamma timersortartut arlariit angalassappat katersiniarneq aamma pinngitsoornani akisoorujussuugami. Taamaattumik una massakkut tikeraarfigisagut naatsorsuutigikannersinnaavoq siumut ingerlaqqilissasut Tasiilarmiut. Aamma takusinnaavarput inuusuttut arlallit kajumillutik ingerlatseqataasut. Erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit maanna Tasiilami pikkorissaanermut aaqqissuisoq attaveqarfigilaariarlugu. Tassa Laila Olsvig Schütt attaveqarfigaarput toqqaannartumik Tasiilamiippoq. Aluu Laila. Haluu. Tasiilami pikkorissaaneq naammasseqqammerpoq, illit qanoq nalilerusuppiuk? Assut nuannaallannartorujussuuvoq taamannak tapersersorneqarluni aamma meerarpassuit inuusuttorpassuillu soqutiginnillutik takkuteqattaaramik. Assut nuanneq. Soormita pisariaqarsimasoq taamatut aaqqissuussinissaq? Timersuutit, una inuit timersuutaat assut soqutiginartuugami aamma inuusuttunut iluaqutaasinnaasalluni. Imminut piumasaqarsinnaanermut aamma tunngatillugu iluaqutaarpasittarami taanna. Aap, taava alloriarnerup tullia suussava? Massakkut hallimi pisortat attaveqarfigisaqattaarpara piffissanut tunngatillugu. Taava tassa aamma tullissaattut timersoqatigiiffik Atia tusagaqarfiginissaa utaqqiinnarparput taakkua ataannut pisinnaanerluta. Tikeraartoqareernerup taamatut kingorna nunaqqatissinninngaanniit soqutiginninneq malunnarpa, immaqa qanoq ippa? Tassa malunnartorujussuuvoq, illoqarfimmi arlaanniluunniit inuusuttuaqqani meeqqanilluunniit atuarfimmi naapinneqaraangama aperillattaartuaannarpoq: Qaqugu aallartilerpat, qaqugu aallartilerpat? Tassa oqarfigisarpakka tusagaqareeruma imaattorniarlugit, uterfiginiarlugit. Maannakkumut 70-it ilanngutereerput. Aap, ilinnut qanoq ippa, tassa illit suliarujussuaq aamma aaqqissueqataaffigaat pilersaarusiorlugu. Qanoq ippa piviusunngortereerlugu? Assut nuanneqaaq, tassa taamannak piviusunngortitseqataalluni aamma meeqqat takullugit taamannak nuannisaartut timertik atorlugu timersortut inuusuttullumi, assut nuannertorujussuuvoq. Nunaqqatitit kaammattussagukkit, qanoq kaammattorusussagaluarpigit? Tassa peqataasarniaritsi, anguterpassuit takusarpara peqataasut kisianni aamma arnat, taakkua amigaatigerpaluttaqaagut ataasiakkaat niviarsiaqqat ilaallattaarput kisianni arnat aamma kissaatiginaraluaqaat peqataasarnissaat. Ja, neriuppunga tusaasimassagaatsit. Laila Olsvig Schütt, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, sulilluarisilu. Ja, qujanaq illillu. Ja, taamaalilluta Laila imaallaat aamma oqalupparput. Kim Rosing, Issittormiut unammiuaartarneranni nuna tamakkerlugu unammiuaarnerni qaqugu Tasiilarmiut peqataasalissamaarpat? Soorunami ukua Tasiilarmiut apeqqutaavoq qanoq ingerlariaqqissimanersut. Uani kattuffimmi siulersuisut, uanga massakkut siulersuisinnaanngikkaluarpunga kisianni kattuffimmi siulersuisut taakkua akisussaaqataapput, qanoq peqataatitsinissamut tullermut qaqugu peqataasinnaaneranut. Taava qaqugu ingerlanneqassava taamatut nuna tamakkerlugu unammiuaarnissaq? Tassa unammersuarneq tulleq aappaagu marsimi ingerlanneqarumaarpoq Ilulissani. Illoqarfinni allani aamma pikkorissaajartornissarsi takorloorpisiuk? Tassa kattuffik angalanitsinni soorlu tusatsiarlugu saaffigineqareertoq. Taakkua siulersuisut taakkua imaattorumaarput qanormaa. Aalajangerumaarpaat qanoq suleriaqqittoqaqqissanersoq. Ja. Aap. Lars Emil, illit Issittormiut pinnguaataat qanoq malinnaaffigitigaavit? Tassa malinnaaffigilaarnikuuakka, ila Inatsisartuni siulittaasuugama 13-iminngaanniit 18-imut. Inatsisartuni siulittaasut tamarmik illersuisuusarput nunatsinni timersoqatigiiffiit kattuffiannut. Aamma taanna tunngavigalugu ima Arctic Winter Gameseqartoq 13 18-illu akornanni 16. Taava sumi? Nuummi. Maani? 16-imi Nuummiippoq. Aa, taava Canadamiittoq qanga malinnaaffigaara? Immaqa 96-imi. Fairbanksimi, Fairbanksimi. 14-imiusimassaaq. Aa, 14-imi, aa. 14-imi. Fairbanksimi aamma malinnaaffigaara tassa soqutiginartorujussuusarput ila taakkua qangali kalaallit aamma qangaaniilli unammissutigisartagaanni ilaqaramik ila. Soorunami naggueqatitta pinnguaataat unammissut unammiuaarutaat aammalu eqqillit akornanni unammiuaarutigineqartartut alutornartorujussuit isiginnaartarpakka. Tassa ila soorlu tamakkua qangali pakassumminnerit, talerminnerit, qiterlerminnerit, arsaarernerit tamakkua kalaallit akornanni taakku takussaasimapput kisimi. Kisianni alutornartorujussuupput naggueqatitta unammissutigisartagaat soorlu taanna timmisartoq ila. Aap. Airplane. Nukini tamaasa sukallugit timmisartutut ililluni ingerlanneqarluni. Nukipparujussuarnik atuisut tupinnaqaaq isiginnaarlugit taamaattut. Aaju Peter, illimmi nunagilisimasanni Iqalunni qanoq inuit Issittormiut pinnguaataat malinnaaffigitigaagit? Uagut turistinik angallatsitsigaagatta tassa umiarsuarnik tulakkaangatta taava unammillertaramitigut Inuit Nunaanni pinnguaatini tamakkuninnga. Oqaluinnassi. Kisianni uanga taanna eqqaasaa timmisartoq arnaalluta imaattaratta. Imannak. Imaalinata. Uanga ajugaajuaannarpunga imannak. Immaqa mikinermik. Aa. Imannak suut assigiinngitsut pinnguarutit unammillertarpaatigut aammami angallattakkagut utoqqaasarnermi ila. Aa. Arlaatigut eqqaamasannik puiguikkut kiugaqarnikuuit? Taanna uanga tupigusunnikuuvunga taakku arnaat ajugaanikuuvoq aamma taamaalillutik timmisartuusussaq. Taanna uanga nuannarivippara. Aa. Kim Rosing, illit siunissami suna neriuutigaajuk taakku Arctic Sports inuit Issittormiut pinnguaataat tunngatillugu? Tassa nunatsinni ukua timersortartunik pikkoreqartunik peqartuaannarpugut. Aamma Arctic Winter Gamesimi unammiartortut angusarissaartuaannarput. Neriuppunga tassa timersuut nunatsinni suli alliartussasoq. Pikkorinnerit suli aamma amerliartulerpata meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqani inersimasunullu. Tassa una timersuut tamanoorami. Ukioqannginnami arlaatigut aamma tamarmik ilaasinnaammata taamaattumik amerliartorluarnissaa taanna neriuutiginerpaavara. Yes. Kimmi, qujanaq inuit unammiuaarneranut tunngasumik maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Sammisamut allamut saassinnaanngorpugut. Ja. Tassa sammisassaq ikaarsaarfigisarput tassaava uummallutut pillugit suliniuteqarneq. Tassami peqatigiiffik Uummatit maani Nuummi oktobari qiteqqunnerani katersuiniartitsivoq. Lars Emil, peqatigiiffik Uummatini qanoq suleqataatigivit? Tassa imatut suleqataavunga, soorunami ilaasortaavunga ila. Aamma pisinnaatillunga qaammammut ataasiarluta naapinnitsinni pisuttuaqatigiinnittarnitsinni peqataaniartarpunga. Taassuma saniatigut sinerissami immikkoortoqarfinni aallartitsiortorniarsarinerput maannakkut annertungaatsiartumik peqataaffigaara Maniitsumi, Ilulissani, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi Aasiannilu. Taakku aallartitsiniartut ornittarpakka arlaleriarlugit. Aamma pilersaarutigaarput qularnanngitsumik aamma peqataaffigissavara avannarpasinnerusumik Uummannakkut Upernavikkut Qaanaakkut tikinneqalerpata. Taavalu aamma Kujataani Qaqortumiinnikuugama taassuma saniatigut Nanortalikkut, Paamiukkut, Narsakkut aamma tikinneqarumaarput, naluara uanga taakku peqataaffigiumaarnerlugit. Kisianni tassa annertungaatsiartumik peqataaffigaara nassuiaatigalugu uummalluttuusimagaanni, uummatikkullu suliaritissimagaanni qanoq pingaartigisoq inunnik allanik oqaloqateqarnissaq aamma taama misigisaqarsimasunik. Ernumaneq qaangissagaanni, toqunissamut ernumaneq, ila uummat imaannaanngitsuugami, taanna tassa torrallallugu atsigaavoq uummat, tassa uumassut, taannaqanngippat uumasinnaanngilagut. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq, timimik pingaarnerpaavoq, uanga isumaga malillugu. Taamaattumik ernumanartorujussuuvoq aallaqqaammut suliaritissimagaanni ila ippinnartoqalaalersorlu uippalleqqajaaneq. Kisianni tassa aamma nakorsanik suleqateqaratta, uummatit nakorsaat tamaani, uka suleqatigilluartorujussuarput Nuummi uummatit nakorsaat. Taavalu aamma tarnip pissaani ilisimasalimmik angalaqateqaqqammerpunga soorlu taanna Linda Larsen psykologi. Taassuma nassuiaatigisarpaa annilaanganeq, ernumaneq, ilerasunneq qanoq ulorianartigisinnaasoq, peqqissutsimut nalinginnaasumut aamma uummalluttumut. Taamaattumik ernumannginnissaq, nuannaarluni inuunissaq, uummatigilluni. Tassa uummatikkut suliaritereersimagaanni ernumassutissat ernumassutissaqarpianngilaq. Ernumassutissarutivissinnaapput allaat uummatikkut suliaritissimasut. Taamaattumik inuunermik nuannaarutiginninneq ilaasorujussuuvoq, uummatikkut suliaritereersimagaanni. Kim Rosing, illimmi arlaatigut peqatigiiffik Uummatit qanoq arlaatigut ilisimasaqarfigitigaajuk? Tassa aallartimmata malinnaaffigillattaarnikuuakka aamma, tassa imminut oqarfiginikuulerpunga arlaannik qaqugu pineq piffissaqarfigilerup ilannguffiginiarlugu ataataga uummalluttuunnikuugami ukiorpaalunni. Aamma taanna ukiut arlalinngorpat massakkut peerutereernerat taamaattumik imminut piumaffiginikuuvunga arlaannik piffissanikkuma annikikkaluartumilluunniit peqataaffiginissaa ikiuffiginissaa peqataaffigiumavara. Takuat suleqatissaqalerpusi. Aa, tassa tikilluaqqunartorujussuuvoq taamaattoq ila aamma imaanngilaq uummatimikkut ajoqutillu kisimik peqatigiiffimmik tikilluaqqusut. Kisianni aamma qanigisaasut. Soorlu siulittaasorput nammineq uummalluttuunngilaq. Kisianni ataataa uummatimik suliaritissimammat peqatigiiffimmi tassani aallartitsivoq siulittaasuullunilu. Taamaattumik tikilluaqqunartorujussuupput inuppassuarnut sunniuttarami inuk ataaseq uummalliorpat ilaqutariit taama sunnerneqartarput. Ja. Taamaattumik aamma qularnanngitsumik ilaqutariit ernumasassagamik taanna annertoqusersornartorujussuuvoq peqatigiiffinngorpoq. Massakkut tassa uummatikkut suliaritissimasumik takusaqalaassaagut. Uummatikkut suliaritissimasut ilaat maanna takusaqarfigisassarput tassaavoq 40-nik ukiulik Qaqortumi najugalik, taassuma suliarititsinermi nalaani uummataa arlaleriarluni unissimagaluarpoq. Tulla Motzfeldt ilaquttanilu Qaanaami 2020-mi aasaanerani feriartillutik Tulla anniarisaqalerpoq. Bakteerissat uummatiga saassussimagamikku. Taava uummatima klarpii marluk taarsertariaqarsimagamik. Tulla Rigshospitalimi uummatimigut suliaritinnermini uummataa aqqanileriarluni unissimavoq. Suliaritereernermilu uummataata qanoq ingerlanissaa pissangagineqarsimavoq. Taamaammat matugunikku una qanoq uummatiga issanersoq ila unissanersoq immaqaluunniit ajunngitsumik ingerlaannassanersoq taanna imaat pissangagisimavaat. Qujanartumillu Tullap suliaritinnini anigorluarpaa. Soorunami suli nukkakkiartorpunga. Kigaatisinnaagaluartumik. Qaanaamiitugaajuk. Taamaakkaluartoq Tulla ukioq manna nerrivimmi arsaararnermi pissartanngorniuttunut peqataavoq. Timersorneq maannakkut aamma suli aalluppara. Aamma neriuppunga unittuusananga tassunga tungaatigut. Iluaqutigigakku, uanga isumannik iluaqutigigakku. Tulla uinilu Ulloriaq sisamanik erneqarput tapersersortigisanilu ullumikkut nuannaarutigisaqai. Qujamasunneq pigisarpara. Aamma ingammik ila meeraqaratta sisamat. Taavalu soorunami ilaqutaqarluta. Taavalu uiga aamma qanoq tapersersuitiginersoq aamma tassuuna taanna qujassuteqarfigerujussuaqaara. Meeqqallu aamma qujanartumik iioqarmata atsaqarlutillu taakkoqanngikkaluarpata naluara qanoq issimassagaluarnersoq. Qanigisaannaanngitsulli aamma qujamasuutaasarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu tapersersorteqarnissaq. Ila soorlu kammalaatit, suleqatit. Aamma makku soorlu nunaqqatit. Ila nalugaluarlugit aamma taakku nukittorsaaqutaapput ernumallutillu pisimammata. Ila. Tullalu imatut siunnersuerusuppoq. Tassa imminut naalaarneq. Taanna tassami imatut naalaaginnaavinnani kisianni arlaatigut soorunami anniaateqaleraanni susungaana ila. Arlaannik inuk peqqissaq taama asut anniarneq ajormat. Aamma neriuppunga tassami tusaaneqarluarumaartoq taamaattoqassapput. Ja, tassa pulaartorput allat iserpoq takusinnaasassitut, tassa Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi teknikkikut akisussaasuuvoq aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi pisoqartitsinermut ataqatigiissaarisoq Frederik Elsner. Tikilluarit. Qujan. Kingusinnerusukkut taanna eqqartussavarput. Siullermik Lars Emil Johansenimut uteqqeriarutta. Ilanngutassiami takuarput qanoq ilaquttanik tapersersorneqarneq pingaartiginersoq. Illit qanigisatit qanoq qisuariarpa taamanikkut uummatinnik suliaritittussanngoravit? Tassa, kingornalu. Angalallunga taamanikkut suliaritikkama soorunami ila qitornakka ernuttakkalu tamaasa najornagit, ikinngutikka tamaasa najornagit. Kisianni tassa najorteqarpunga ataatsimik taamanikkut suliaritikkama iluatsitsinikkut. Pingaartorujussuuvoq ilaquttanut peqateqarneq ila suliariteqarnerup kingornatigut taanna nukkakkiartuaarneq, inuunermut uteriartuaarneq, pikkunalaartorujussuaq, peqateqarnissaq tassani pingaartorujussuuvoq, ulloq unnuarlu peqateqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Taanna uummammi ila suliaritinnerup nalaani unissimasoq soorunami taakkua klappiit taarserneqartut taamatut suliarisarsimavoq. Kisianni uagut uummatittaqaarai taarsersorneqartussaagami nissutsinninngaanniit taqqanik piiaallutik uummat peerlugu uninngasimavoq tiimi immaqa tallimat missaanni. Kakkaak. Taava tupinnartorujussuaq aamma paasiniaratsigu Qaqortormioq suliariteqatiga Iiffa. Iiffa paaserusulluinnarsimagamiuk qanoq iliorluni aallarteqqinneqarsimanersoq. Taava paasivarput nalunaaqutaq akunneri taamannak uummat peerlugu suliarigamikku iluarsaatereerlugu iluarsigamikku ikkussuukkamikku. Taava aamma immerami nammineerluni aallarpoq. Taava tupinnartigisumik pinngortitaavugut. Uummaterput nalunaaqutaq akunneri arlallit uninngasimagaluarluni. Soorunami ila maskiinamik pumperneqarpoq billetsinnitta nalaani. Taamaakkaluartoq tassa nammineq aallarsinnaavoq simavoq, aammik immeqqikkami. Taanna suliaritinneq soorlu uippakajaarnartorujussuuvoq aallaqqaammut. Aamma linningerparujorujussuaqartaratta allaat ajorput immaqa robotit angalaartaleqqaaratta. Pisuttarnerpaamik eqqumiitsorujussuugamik imatut immitsinnut illaatigisaqattaalaartarpugut. Kisianni tassa peqqissiartuaarneq, suna taama pitsanngoraat pisuttuartalerneq, ernumajunnaariartuaarneq, peqqissinerup malunnarsiartornera, inuunerup nuannersiartornera, aamma uanga nammineq paasivara ila, inuuneq taama erlinnartigisoq soorlu isumalunnermut imaluunniit kamakujuisannermut, nuanniilliornermut atornagu nuannersumik atornissaa suli pingaarnerulertarpoq. Aap. Nunarput taanna peqqinnarnerusoq. Aap. Massakkut peqatigiiffik uummatinnik pilersitsisut takusaqarfigilaassavarput. Tassa peqatigiiffik Uummatini siulittaasoq Elise Bruun apersoriartornikuuarput, taanna angummi uummammigut suliaritereernerata kingorna suliniuteqalerusussimavoq. Suliniuteqaleramilu paasisimavaa uummalluttut suliaritereernerisa kingorna oqaloqateqarnissap qanoq pingaaruteqartiginera. Jeg finder i hvert fald ud af, at det ikke er genoptræningen, der er det vigtigste for dem. Det er faktisk at få lov til at tale sammen om de udfordringer, de har været igennem. Suliaritereernerup kingorna sungiusaqqinneq pisariaqartinneqarnerpaanani kisianni aqqusaakkat pillugit oqaloqateqarnissaq pisariaqartinneqarnerpaasartoq paasivara. Tupaallaatiginerpaavarali uummalluttut tamarmik suliaritikkiartorlutik Danmarkiliartinneqaraangata kisimiitillugit aallartinneqartarnerat. Suliaritinneq sivisusinnaasarpoq. Taamaattumik suliaritereernerup kingorna iteraanni qanigisamik ilagisaqarnissaq pingaaruteqarpoq. Suliaritissimasumummi aqqusaagaq imaannaanngitsuuvoq, amerlasuullu danskisut oqalussinnaaneq ajorput. Taamaattumik ingiaqateqartinneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Tamakku ilaatigut suliniutigisatta ilagaat. Ingiaqateqarnissamik qinnuteqartoqarsimappat ingiaqataasussap angalanera uagut akilertarparput. Ilaasami akissaqartinneq ajorpaat, ilaasali suliffitsik imaluunniit sillimmasersimanertik iluaqutigalugu ingiaqateqarsinnaasarput. Til dig, så der er andre, der kan få det gennem forsikring og arbejde. Maannakkut eqqartukkatit aningaasartaqarput. Aningaasaqarnersi qanoq ingerlava? Jamen, vi søger rigtig mange, altså vi søger fondsmidler. Aningaasaateqarfippassuarnut qinnuteqartarpugut, assersuutigalugu illoqarfinni assigiinngitsuni immikkoortortaqarfittaarnissatsinnut aningaasartuutissanut ukiut tamaasa qinnuteqartarpugut. Suliniutinut assigiinngitsunut aningaasassarsiorluta Nuummi oktobarimi ukiut tamaasa ajunngitsuliornermut atugassanik aningaasanik katersisarpugut. Siullermik katersigatta Sisimiuni Ilulissanilu immikkoortortaqarfimmik ammaanissaq siunertaralugu katersivugut. Aappaaguani katersigatta ingiaqateqarsinnaanissamut aningaasanik katersivugut, taamaalilluta aningaasaatikinnerusut suliaritikkiartorneranni ingiaqataasut Danmarkimut siumut utimullu angalanerannik akiliussinnaalerlugit. Amerlavallaanngitsut taamatut akiliutitinnikuupput, sulili amerlanerunissaat neriuutigaarput. Siorna katersuiniaratta psykologitta Linda Larsenip ersineq pillugu sinerissamut angalatillugu oqaloqateqarnissaanut katersuiniarpugut. Pissutigalugu uummatikkut suliariteqqammersunut nalinginnaavoq toqunissamut ersisarneq. Qanorlu iliorluni allatut eqqarsartoqarsinnaaneranik Linda siunnersuisinnaavoq, peqqissisimanerannillu paasinninnissaanut ikiorsinnaavai. Tassami nuanniitsumik eqqarsarpallaarneq inuup nuannaannginnerulerneranik kinguneqarsinnaammat. Ukioq mannalu katersuiniarnermi siunertaavoq peqqissaasut nunatsinni tamaneersut uummammut tunngasunik immikkut ilisimasaqarnerulerlutik 2022-mi ilinniaqqissinnaalernissaat. Hele Grønland til at være hjertesygeplejersker i 2022. Peqqinnissaqarfik suleqatigineqarpa? Imaluunniit kajumissuseq kisiat aallaavigalugu sulivisi? Ja. Der er ingen tvivl om, at vores eneste hjertelæge i Grønland, Uka, har vi med hele vejen. Nunatsinni uummatip nakorsatuarput, Uka, uani suliniummi suleqatigiinnavipparput. Ukap takorluugai, uagut takorluukkatsinnut assingusorujussuupput. Tamatta uummat pillugu immikkut illoqalernissaq, aamma suli ataatsimik uummatip nakorsaqalernissaq takorluugaraagut. Peqqissaasullu uummammut tunngasunik immikkut ilisimasaqarnerulerlutik ilinniaqqissinnaalernissaat siunnersuutigigakku nuannaarutigineqaqaaq. Taamaammat peqqinnissaqarfik suleqatigivarput. Uagut aningaasanik katersissaagut, kingornatigullu takujumaarparput qanoq amerlatigisunik ilinniartitseqqissinnaanissamut aningaasaateqassanerluta. Peqatigiiffik Uummatini ilaasortagut 100-t missaanniipput. Katersuiniarnerput uummalluttunut tamanut iluaqutaasinnaavoq. Uani suliniummi immikkoortitsisoqarsinnaanngilaq. Nunatsinnimi tamani uummalluttoqarpoq. Uummalluttut ataatsimoortinnissaat uagutsinnut pingaartuuvoq. Taakku nunatsinni tamani sumiiffimminniit ungasinngisaminnut sianersinnaasariaqarput. Uummammullu tunngasunik ilisimasaqarluartumik oqaloqateqarlutik. Der er fagligt stærk på det område omkring hjertet. Lars Emil, nunatsinni uummalluttut 3000 missiliorpaat. Peqatigiiffik Uummatit nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni immikkoortortaqarfeqalertiternikuupput soorlu Qaqortumi, Maniitsumi, Sisimiuni, Ilulissani. Maannalu Qasigiannguit Aasiaat Qeqertarsuarmi pilersitsisoqassaaq. Peqatigiiffiit nunatsinni qanoq iluaqutigineqarsinnaappat? Tassa ila uummatimik suliaritissimasut kikkulluunniit illoqarfimminni ornitassaqarnissaat taanna pingaartorujussuartut uanga isumaqarfigaara ila kisimiinneq, kisimiilluni ernumarujoorneq taanna takuminartorujussuuvoq aamma nuannaannginnermik pilersitsinnera, nuannaannginnerlu nammineq aamma uummatimik suliaritissimasut peqqinnartuunngilaq, aamma kikkunnulluunniit peqqinnartuugunanngilaq. Tassa naapeqatigilaarsinnaaneq, oqaluttuuttaqattaalaarsinnaaneq, imatut misigisaqartarpunga uanga, illit aamma imatut misigisarpiuk, soorlu ernumanertarput qanoq soqaa imaluunniit ernumanerit qanoq qaangerpiuk, misilittakkanik imminut oqaluttuutilaarneq, taanna ila aamma allanik ilisimaneqarpoq, ila assigiimmik akornuteqaraanni, akornuteqarsimagaanniluunniit, misilittakkanik oqaluttuuteqattaarneq nukittornartuuvoq. Aamma taanna pingaartorujussuartut uanga isumaqarfigaara. Taamaattumik nunatsinni nappaatit annersaat, amerlanerpaat nappaatigineqarput uummatilluunniit. Kisianni taakku tusarneq ajorpagut. Kræfteqartunik amerlaneruvugut. Kisianni ataasiinnarmik nakorsaqarpugut. Aamma taamaattumik ila sygeplejerskit, hjertesygeplejerskit, uummalluttut suliarinnissinnaasut, imaluunniit isumaginnissinnaasut, napparsimmasunut paarsisut aamma taakku ilinniartitaanerat sulissutigaarput. Aamma neriuutigisorujussuuara uummarsaatit, taakku hjertestarternik taaneqartartut. Massakkut pigineqannginnami amerlasuuni, qaqutigut tamaani takussaapput, ila soorlu suliffeqarfinni annertuuni tamani pigineqarnissaat, aamma inuit amerlasuut ornittagaanni tamani, timersortarfinni, imaluunniit katersortarfinni, imaluunniit suliffeqarfinni pigineqarnissaat, aamma neriuppunga taanna pingaartinneqalissoq. Aammalu taakkua ilitsersuutitaqarmata qallunaatut. Aamma kalaallisut ilitsersuutittalinnik pisartornissaat suleqataaffigerusagipput uanga neriuppunga peqatigiiffitsinninngaanniit. Aaju Peter, akilinermut qiviarutta, illit akilinermi taamatut uummalluttuni suliniuteqartunik arlaannik maluginiagaqarpit, suliniuteqartoqarpa soorlu uagut nunatsinni assingusumik? Naamik, taanna tusaamanngilara. Kisianni Sakera ukiorpassuit qaangiupput 94-imi, 95-imi pilatsereerluni erhverv, taanna ammartaat qanoq kalaallisut taasarnerpa. Valg, uummataani. Qaammatit sisamat qaangiummat toqunikuuvoq Nuvammut. Kisianni uummataa pinngikkaluarpoq. Kisianni taamani suliniuteqartunik tusarsaanngilaq. Frederik Elsner, illimmi peqatigiiffik Uummatit katersuiniaqqammersut. Arlaatigut katersuiniartut suleqataaffiginikuuit immaqaluunniit? Eqqaamasani malillugu peqataanikuuvunga, kisianni appisimaaginnarlunga, taamatut immaqa tapersersueqataasut taasinnaavara. Kisianni soqutiginarpoq assut, ingammik Lars Emil taamatut, soorlu aatsaat paasilluarpara taama annertutigisoq, taama imaqartigisoq. Soorunami soqutiginartorujussuuvoq peqataaffigissallugu. Qujanaq, maanna sammisamut allamut saassagatta. Ja, maanna Aaju Petermut, piviusulersaarusiamut tassa illit filmiliarineqarputit, oqarput ukiut tallimassaa. Sumut taanna tunngava? Aallartinnikuuvoq ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut Københavnimi oqalugiareerlunga. Taamanikkut taanna filmiliarpoq alla. Angry Inuk, nattisiorneq soorlu inuussutissatut piniartutut taakkua Europamiut tassami. Taamaatinnikuugamikku taanna takutikkiartornikuuakka Københavnimi. Taava pileriallartoq taanna qallunaaq arnaq malersuisoq uannik. Sunaaffa apersorusulluninnga. Oqaloqatigeeriaratta, Danmarkimi atuarnikuusugut Kalaallit Nunaanni peroriartorlugit. Taava oqaatsikka puigorlugit. Canadamut aallarnikuullunga taavalu inuttitut ilikkalerama kalaallisut uteqqilerluni. Taava maannakkut inuit inersimasut inuttitut ilinniartittarpakka. Soorlu whole cycle ila. Pikkunaqaaq, malittarisarpaannga suliniutikka assigiinngitsut. Sooruna taamani piniartutut, sooruna imaaliortutut. Uanga inuit oqaasii ileqqusii aammalu inuuniarnikkut tunngasut sernersortarakkit Europamukarlunga imaluunniit arlaannukarlunga. Taanna pissutaavoq nammineq meeraallunga uanga. Danmarkimi imanna atuartinneqarpugut danskisut, tyskisut, engelsk, latinerisut, franskisut, taakkua oqaatsit ilinniartinneqarpugut. Kisianni ilinniarnerput naammat, naamik ataatsimilluunniit kalaallisut ilinniartinneqanngilagut taamanikkut. Aatsaat uanga ukiut 50 matuma siornatigut uteqqikkama. Soorlu aatsaat imminut pasiunnaarlunga. Naa, uanga kukkussutiginngilara taanna. Taamanikkut meeraalluta oqaaserpassuarnik ilinniartitaavugut, uagut oqaaserput ilinniartitaanani. Soorlu tamakkua eqqartorigut filmimi. Aap. Ukiorpassuarni tassa illit nunap inoqqaavi akilinermut pisinnaatitaaffii suliniutigiuarsimavatit. Soormita uani filmimi peqataassallutit soqutigisimaviuk? Una taamanikkut New Zealandimiut siulittaasuat mamiannikuugami, soorlu utoqqatseq mamiattoq. Inuttitut oqartarpugut. Taama oqartarpugut kalaallisut aamma immaqa. Mamiasuttoq. Mamiasuttoq. Taamanna iliorsimagami nunaqaqqaarsimasunut oqaasiilu ileqqusiilu qanoq naqisimaneqarlutik soorlu puigortinniarneqarlutik. Taava aamma Canadami siulittaasoq taamani mamiasunnikuugami aamma. Taannaana siunertarigaluarippoq aamma uagut kalaallit taamani pineqarnikuusugut soorlu oqaatsigut puigorlugit aamma qallunaanngorsarniarneqarluta taamanikkut suna tamarmi danskisut ingerlassasoq. Mamiasussinnaasuuppata taamani aamma qujanassagaluaqaaq. Aap. Inuit pisinnaatitaaffiinik tunngatillugu nipiliuuteqartarputit. Soormita tamanna pingaartissimaviuk, oqareeraluarputit ila illit nammineq pisuunak paasilersimallugu. Kisianni taanna itisileqqinnerusinnaaviuk? Suu, tassaana inatsisikkut ila tunineqartarpugut soorlu nunaqaqqaarsimasut piginnaatai. Taanna sukkaatsuararsuarmik annikitsuararsuarmik mikilliniartarpaat. Kisianni uagut sulissutiginngikkutsigit soorlu piginnaassutit inatsisikkut akiseriinnarutsigit siniffigalugit taava milliartuinnassapput. Uagut inuulluta nunaliit ila piginnaaniut sernersortuassavagut aammalu alliartortillugit ila. Taamaanngikkutta oqaatsigut ileqqusigut piginnaanerput mikilliartussooq. Aap. Tassa oqarputit ukiut tallimat taamatut malinnaaffigineqarlutit. Qaqugu taava takuneqarsinnaanngussava? Neriuppugut 2023 taanna kikkunnulluunniit saqqummissasoq. Taava kikkulluunniit isiginnaarsinnaanngussavaat? Suu. Aap. Neriuppugut assigiinngitsunik soorlu nunatsinni Kalaallit Nunaanni Danmarkimi, Canadami, Inuit Nunaanni takuneqassasoq. Aap. Tassa ukiorpassuit akilinermut najugaqartuuvutit, taakkulu aamma naqisimaneqarnerat immaqa oqarsinnaavugut annertunerujussuusoq. Nunatsinnukaravit uteqqikkaangavit, naluara ukiut qanoq akilikitsigisumik nunatsinnukartarnersutit. Taava suut takusarpigit assigiinngequtaa eqqarsaatigissagaanni? Nunaqannginnama maannakkut nunatsinni Kalaallit Nunaanni ukiut 40 maannakkut Iqalunniikkama, tassami ukiortartumiikkama, kisianni nuannarisaqaakka kalaallit eqqumaarsuaartut, oqaatsiminnik atorsuaartut, imannak timersortut soorlu uummatit missaani ataatsimiititaliat makkua suliniuteqartut uanga torragisaqaakka kalaallit soorlu qiimmaarillutik. Imannak una suliarissavarput, una suliarissavarput imannak. Assut ilikkarnartarpoq. Aamma radio, fjernsynilu tusaasarakkit Canadami. Usorisaqaakka meeqqanut inuusuttunullu inersimasunullu aamma ulluinnarni suliniutigineqartut takussaajuarput aamma tusarsaajuarput. Uagut ilikkarfigerujussuarsinnaavarput tamanna Canadami. Soorlu illartuinnaavinnik pinnata, nuannersuinnaavinnik pinnata. Iluamik, pisunik, ilumoortunik, sulissutigiuminartunik pilluta ilaa. Qujanaq Aaju Peter. Illillu. Massakkullu. Ja, tassa oqareernittut massakkut Nuuk Nordisk Kulturfestivalimik tunngasumussaassaagut. Frederik Elsner, Nuuk Nordisk Kulturfestival pigaluttualerpoq. Qanoq piareersaanersoq ingerlava? Ingerlalluaqaagut. Taava piareersarnera aamma sivisungaatsiarpoq. Immaqa ukioq ataaseq sinnerlugu piareersarnikuuvugut. Ja. Susoqallattaassamaarpa? Tassa assigiinngitsut kulturikkut ila kulturip imarisaa annertungaatsiarpoq. Isiginnaartitsisut assigiinngitsut tikeraarput. Taava nipilersortoqarumaarpoq. Taavalu aamma isiginnaasiat assigiinngitsut soorlu nuissimi, inuusuttuaqqanut meeqqanullu aamma aliikkusersuinerit assigiinngitsorpassuit tassa weekendimi pisoqangaatsiassaaq. Aap, pisut assigiinngitsut innuttaasut sinerissamiittut malinnaaffigisinnaavaat, qanormita, sukkut? Ja, tassa Nuuk Nordisk Festival nittartagaani taavalu Facebookiani streamerumaarpugut, malinnaasarsinnaapput tassani. Aap. Aaju Peter Lars Emililu, ilissi kulturikkut festivalertitsinerit qanoq akuuffigisartigigasigit? Uanga tassa periarfissaqartillugu akuuffigisartorujussuuakka, tassa orninneqarsinnaasut ornittarpakka. Soorunami ukiut kingulliit marluk uanga akuleruppallaarsimanngilanga taanna nappaatipiluk. Taama taava allatut isumaqartinneqaraluarpoq corona. Sorpassuarnik akornisiisimammat. Kisianni tassa qiimmannartorujussuupput tamakkua kulturikkut soorlu ila Nuuk Nordisk Festival. Qanoq aamma nuannertissagaluarpa ila Aaju Peter aatsaannguaq oqalunnerani eqqutaralugu, Nuuk Inuit Festival. Ila, assut. Ila. Soqutigineqassagaluarpoq. Assorujorujussuaq aamma soqutigineqassaaq. Kisianni aamma Nordisk Festival taanna nuanneqaaq. Aamma eqiallarnartarami inuiaat allat pissusaat takullugit ila erinarsoriaasiat, nuannaariaasiat, eqqumiitsulioriaasiat, taallioriaasiat, sorpassuit tamarmik ila eqiallannartarput. Kisianni aamma uagut naggueqatigiit immitsinnut ataserujussuugatta ukiorpassuit avissaarsimagaluarluta pingaartumik kulturikkut. Aamma qularnanngitsumik immersoqatigissagaluarpugut. Aamma eqqarsaatigiga Aaju Peter eqqaamagu Kalaallit Radioa TV-ata malinnaaffigisarlugit usoruttartillu. Soorlu immaqa inuit nunaanni taavani noqatitta akornanni tusagassiornermut ingerlatsisut tamaanga sungiusariartarsinnaasagaluartut. Aaju Peter. Uanga nutserisassuunga. Ilagisassuunga. Ja. Nå, taamaalilluta qutsavigisinnaanngorpassi Aaju Peter Lars Emil, qujanaq pulaarsinnaagavit. Ja, qujanarlu. Taava massakkut Nuuk Nordisk Kulturfestival sisamanngorpat aallartippat alakkarneqarsinnaasut imaaginnavissapput, taakkulu ilagaat isiginnaagassiaq Arnarulunnguaq. Nuutoqqap ilaani niuertarfitoqqami illu B-43-mik normoqartumi ulapaartoqarpoq. Tukummeqqaavigaq aamma Malu Lynge isiginnaartitsilertigatik torersaallutik isiginnaartitsivissartik piareersaatigalugu sungiusallattaarput. Nunatta katersugaasivianut suliartortut manna inigisarpaat. Aasakkuun. Taakku isiginnaagassiami Arnarulunnguami Vivi Sørensen ilitsersuisoraat. Isiginnaagassiaq immaqa misigisassiaalaartoq aamma allaanerulaartoq isiginnaagassiaq illup iluani illu isiginnaartitsivittut atorlugu isiginnaagassiaavoq. Arnarulunnguamut taavalu inughuit, una qallunaataallugu Den Femte Thule-ekspedition, tassani peqataasimasunut tunngavoq. Tukummeq Malulu isiginnaagassiami minutsinik 20-nik sivisussuseqartumi isiginnaartitsissapput. Malulu isiginnaagassiami pingaarnertut inuttaavoq. Tassa taassuma inuttaaffigaa arnamik atilik inuusuttoq ilinniartoq. Taakkua inughuit peqataasimasut pillugit allaaserinninniartoq. Taava allaaserinninniarnermini misigisai imaluunniit, ja, misigisai. Maanilaariarlutik Tukummeq ammukarumaarpoq. Taamalu qaaqqussavai isiginnaartut, taava pikungassuugut. Vivip siornaakkunni erninerminut atatillugu sulinngiffeqarnermini Nuutoqqami pisuttuartarnermini eqqarsaatigisarsimavaa illutoqqat ilaanni isiginnaagassioorusussinnaalluni. Anaanaqannilu katersugaasivimmi sulisoq naapikkaangamiuk isiginnaagassioorusunnini tassunga isertuutiinnarusuttarsimanngilaa. Kissaataalu piviusunngorpoq. Arnarulunnguakkummi 1921-mi angalanersuat aallaavigalugu Vivi Sørensen isiginnaagassioorusunnersoq katersugaasivimmiit aperineqarpoq. Taava uanga nuannaajallattorujussuullunga tassami ila ima kissaatigisarlugu. Taava tassa taamatut aallartippoq. Taava uanga nammineq aalajangerpara Arnarulunnguamik tunnganissaa. Ima sammineqarnikuunerpaajugunarami ima eqqumiitsuliortuninngaanniit. Ila Ole Kristiansen erinarsuutaa taavalu Aqqalu Lynge, taava soorlu tigussaasunut peqareerluni. Taavalu aamma arlaatigut kalaaleq arnaq ila Arnarulunnguamik assersuunneqartarluni ila. Arnaassutsimut aamma tunngangaatsiarama una isiginnaagassiaq, kalaaleq arnaq kinaava soorlu taamatut. Isiginnaartitsivissaq initunngimmat isiginnaartitsinermi inuit arfineq-pingasukkaaginnarlutik isiginnaarsinnaapput. Vivip Tukummeqqaavigaq isiginnaartitsinermik ilinniarfimmi qullermik ikitsinermik ilinniartitsisarmat uani suliami isiginnaartitseqataatikkusoqigamiuk aperisimavaa. Tukummeq isiginnaagassiami ilaarusuppit? Sapiisilaarlunga. Taava Tukummeq misilinnikuunngilara kisianni misilissinnaavara. Taava torrattorujussuarmik tassa nuannersorujussuarmik imaattoq suliarivarput. Ja, pulaartunut taava allat iserput tassaasut isiginnaagassiami Arnarulunnguamik isiginnaartitseqataasut Malu Lynge kiisalu Tukummeqaavigaq tamassa. Qujan. Tukummeq, illit isiginnaartitsisutut siullermeerputit. Qanoq ippa? Nuanneq. Allaanerujussuarmik misigisaqarluni assut nuannerpoq, eqiallannarpoq. Malu, illit sisamanngorpamiit sapaatiuppat tungaanut qulingiluariarlusi isiginnaartitsissaasi, una allanut peqataaffigereernikuusannut sanilliullugu qanoq allaanerutigiva? Immaqa illumi isiginnaartitsinerput. Ila nalinginnaasumik isiginnaartitsisarfimmi. Ima. Immaqa taanna sungiusimanerugakku uanga. Kisianni aamma Vivi suleqatigereerakku ukioq kingulleq. Aamma taamatut illumi isiginnaagassiaq. Taamaammat, ja. Imatut, allaaneruallaanngilaq. Ja, aamma. Piareersarnersi qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq. Ima, misiliisaqattaarpugut isiginnaartoqarluta. Taamaattumik piareersimasutut misigivugut qilanaarlutalu takutinnissaanut. Aap. Isiginnaartoqarlusi isiginnaartitsillattaareerpusi. Qanoq qisuariarfigineqarpisi, Tukummeq? Tassa nuannarineqarpoq, aamma tupaallaatigineqarpoq. Sivikitsunnguugaluarluni ila, taavalu tassa isiginnaartitsivimmi mikisunnguamiikkaluarluni soorlu eqikkarsimasutut tiguartittorujussuupput isiginnaartut. Suu. Ja. Frederik Elsner, illit taalliortutut Arnarulunnguaq aamma taalliarinikuuat. Ja, tassa taamaammat aamma alakkassamaarpara, soqutiginartorujussuuvoq. Arnarulunnguaq tassa Ole Kristiansenip peqqutaammat, taavalu qangali Ole Kristiansen taanna Arnarulunnguaq tusarnaaruara, kisianni taallartaa imarisaat tusarnaarluarnagu. Aatsaat kingusinnikkut atuarakku aatsaat soqutigilerpara. Aap. Festivali taanna pisussaq uterfigeqqeriarutsigu, programmi eqqarsaatigalugu. Suna allaanerussutigissavaa ukioq manna pisussani? Tassa ukioq manna soorunami immaqa maluginiarneqassooq, nunatsinninngaanniit nipilersortartut amerlanerupput, tassa nualluussuaq taanna peqqutaalluni, kisianni Islandiminngaanniit aamma tikittoqartussaavoq, Islandimi massakkut ingerlalluarnerpaaq, Ásgeirimi atilik. Taanna alakkarneqartariaqarpoq, Katuami appisimaassaaq. Taavalu Skandinaviami imaattoq. Odin Teateri, annersaat ilaraat taakku aamma soqutiginartorujussuupput. Pisussarpassuit sumi tamaaniipput, aamma paasivara Nunatta Atuagaateqarfiani naluttarfik Malimmi aamma pisussaqarpoq. Ataqatigiissarniarneri qanoq ippa? Pikkunartorujussuuvoq, massakkut ulapingaatsiarpugut. Katuaat aamma peqatigalugit suleqatigiilluaqaagut. Taava ukua naluttarfimmi Malimmi aamma immikkuullarsorujussuuvoq, imatut eqqissisimasumik nalussinnaaneq taava tusarnaarneq qulliillu torrassumik suliarineri. Taavalu aamma Nuiffi, aamma taanna inuusuttuaqqat imatut takkussinnaanerat soorlu pukuut Nuummut tikilerput, qangali soorlu utaqqisaajuarnikut ila, kiisami tikilerput. Maluginiagassaavoq aamma kalaallit nipilersortartorpassuit peqataaffigisussaavaat. Kikkunukua? Katuami soorlu kalakkut, qarsukkut, taavalu Tompa aamma tikissaaq, tassa assigiinngitsorpassuit, taavalu soorlu inuusuttuaqqaniit utoqqarnut tamarmik soorlu peqataaffigisinnaasaat ila taanna aamma eqqarsaatiginikuuarput. Taava qanoq qilanaartuuteqarsinnaavisi, suna qilanaarisinnaavaat ataatsimik isigalugu? Immaqa imatut soorlu bilitsisigaanni festival tamanut 299 kroneqaannartoq. Kulturujussuaq annertunerpaaq weekend ingerlanerani misigisinnaavaat. Isiginnaagassiarsi uterfigeqqeriarutsigu Malu. Qanoq qilanaartuuteqarsinnaavisi tassunga isiginnaagassiamut? Nunatta Katersugaasivia ila suleqatigigatsigu uani taavalu Nuuk Nordisk Festival. Taava siullermik saqqummersitsipput Arnarulunnguaq pillugu. Taava taanna alakkarneqaqqaarsinnaavoq, taava taanna alakkareerraanni taava isiginnaagassiaq isiginnaariarlugu. Inupparpassuullusi una isiginnaagassiaq suliarinngilarsi, tassa pingasuinnaavusi. Vivi Sørensen aallakaatitassiami takuarput taava ilissi isiginnaartitsisussat. Qanoq issimava piareersarnera pingasuinnaallusi? Uannut aatsaat misilikkakku iluartorujussuuvoq. Imaat una eqqaalaarlara pingasuinnaasussaalluta massakkut aqqanilinngorput isiginnaarsinnaasut. Taava amerlanerit takuniassammassuk. Ja, uannut assut iluarpoq taamatut taava pikkoritsigisunut suleqateqarluni, tassami uanga misilinnikuunnginnakku siornatigut. Eqqissilluta sulivugut eqqissiivilluta, uanga taama misigivara. Immaqa ilakka ulapinnerugaluarput taakkua suliaat annertunerugamik uanninngaanniit. Malu, illit tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa nuannersorujussuuvoq suliaq. Aamma ima pingaaruteqarnermut aamma uannut inuttut pissarsiaqarnarsuarpoq. Imatorsuaq tukummeq ima oqarneratut ulapinngilagut, eqqissiivilluta sulivugut, iluartorujussuuvoq. Qanoq isiginnaartut qilanaartuusersinnaavisigit isiginnaariassamaartut? 20 minutsit iluanni, 21 minut iluanni ima misigissutsit amerlasuut aqqusaassamaarpasi. Taavalu pingaarutilimmik, qanoq taasarpaat. Ja, oqariartuuteqarpoq. Illimmi tukummeq? Tassa aappaatigut allamiittarama taava assut isiginnaarusuttaraluarpara. Tassami sungiusarnermi ila takugakku qanoq pikkoritsigisoq, qanoq nuannertigisoq, erinarsornera qanoq, tassa erinarsorlaqqitsigisoq tamakkua assut isigiusuttaraluarpakka. Ja, tassa taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, pissanganarluinnarporlu, ilissilu pulaartuusinnaagassi, qujanarujussuaq. Tulliani Illeq aallakaatinneqassaaq sisamanngorpat, sammineqartussat ilagissavaat juullip nipitittagaa, tassami ukioq manna juullip nipitittagassaa aqagu saqqummiunneqassaaq. Soorlu aamma nunani allanit ileqqoq nunatsinnut eqqunneqarsimasoq Halloweenertarneq sammissallutigu. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.